आयुष मंत्री श्री श्रीपाद नायक हांची आतां तब्येत स्टेबल आसा आनी तांकां पळोवपाक आयज आमचे राष्ट्राचे डिफेन्स मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंग सिंग आयिल्ले. तांच्यानी तांची भेट घेतली आनी तांच्यानी तांकां उलो मारलो तेन्ना तांच्यान रिस्पॉन्स दिलो तांकां दोळे उगडून. आनी आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर असले, चीफ सेक्रेटरी असले, हेल्थ सेक्रेटरी असले, तांच्याय कडेन तांच्यांनी रिस्पॉन्स दिलो. सो आतां ते स्टेबल आसा, पण आमी तांकां आयसीयून दवरला because of close monitoring. So what type of interventions were done? Interventions means he had Surgery. Multiple fractures and all these fractures have been operated by me whole night yesterday. काल हांव राती 2 जो उठीन गेला तो सकाळी 8 आंक आयला. कितली ऑपरेशन? तांकां हांवें तीन मेजर केले, तीन मेजर फ्रॅक्चर आसले. सक्सेसफुल ऑपरेशन? केले सक्सेस. सर, ना, मेजर. खंय खंय केले सर? हां. कसली कसली ऑपरेशन, खंय खंय operation? तांकां शोल्डर क्रश जाल्लें तांचें, ते शोल्डर रिकन्स्ट्रक्शन एक केलें. मागीर फोरआर्म बोन फ्रॅक्चर आसले ते फिक्स केले आनी थाय बोन फ्रॅक्चर आसले ते बी फिक्स केले. स्पायनल कॉर्डाक कितें प्रॉब्लम? स्पायनल कॉर्डाक कांय प्रॉब्लेम. सर, तांकां सर, एम्साची टीम केन्ना येवपाच्या? चेस्टान तांकां इंजुरी आसली, ते ते ट्यूब घातला आमी, ते ब्लड Bleeding जातालें. ब्लिडींग. Bleeding AIIMS team थांबलें is ते? Coming when? AIIMS team आतांच निर्णय घेतला हांच्यांनी, डिफेन्स मिनिस्टरान, की तुमकां ओपिनियन जाय जाल्यार एम्स टीम येवन बेश्टी पळोवन वतली. तुम्ही ओके म्हटलं? हय, आमी ओके म्हटलें. There is nothing wrong in having an opinion from some experts also. Chest Sir, you bleeding can- आता स्टॉप झालं? आतां स्टॉप जालें. You can say he is out of danger? He is out of danger. So there's a possibility of shifting to AIIMS or something like that? I don't see any possibility of shifting him because here we have given him almost all the treatment. But it is up to the, see, he is very precious to the nation also. So it is up to the decision making whether he has to go or not. Because here we have given him almost all the care, possible care. Yesterday all the heads of department were there with me in the night at 2 o'clock, and after that most of them waited and I started surgery with anesthetist. So we have given him all that is required and he is right now stable. We observation. don't see any reason for going anywhere else, but still depends. Doctor, लंग्सांक बीन कितें प्रॉब्लम? लंग्सांक आतां प्रॉब्लम. Okay. Sir, sir, a couple of days he was suffering from a COVID-19, so his immunity might be dropping out. So what? कोविडाक जावन तांकां आतां खूब दीस जाले आनी they were leading normal life actually. तांकां कोविडाचें आतां कांय ना. इवन तांची चेस्ट एक्सरेन व्हडलोसो हे दिसनाशिल्लो fibrosis, so he is almost return to normal life after Covid. आता Doctor, एक सेक्शन आहे. आतां आमी ते कार्डियाक आयसीयू म्हणून आहा थंय दवरला because Under of observation. Convenience. How much days? Doctor, How शुद्धीर much? केन्ना येतलो? आतां तो शुद्धीर आसलो आमी आतां गेल्ले तेन्ना. ओके. ताका आमी सिडेट केल्लो only because he should not have any pain and all. So फाल्यांच्यान तो सामको शुद्धीर येता. So how much day will take to recover? Recover normally असल्या केसीन कितले टाइम लागता? 3 महिने तरी वतले. In hospital? Not hospital. Going out of hospitals, once he is mobilized, he is made to sit on the bed and all, he can go home. It will take about 10 to 15 days. Thank you. Thank you.